Laibumao mung swikha Bharat ha kotor, bebagwi 279 salo 100 crore lukurokno rwjakha vaccine. O milestone supungjakmani patimungno rwgwi pha salo ha kotor gwnangwi khwlaijakha montri bokhorokno kha kaham yapharmani rally. 140 crore lukurokni thangsungni kokno uansugwi montri bokhorok Narendra Modini o chaitokmungno kha kaham yapharwi pha salo Rajakhor Agulio kha kaham yapharmung rally khwlaikha BJP Yuba Morcha. Pha sal jora 100 crore 61 lakh 52,914 lukurokno rwjakha corona bemarni vaccine. Bebagwi 279 salo 100 crore lukurokno vaccine rwjakmani patimungno rwgwi pha salo ha kotor gwnangwi khwlaijakha montri bokhorokno kha kaham yapharmani rally. Obo hai kheno 140 crore lukurokni thangsungni kokno uansugwi montri bokhorok Narendra Modini o chaitokmungno kha kaham yapharwi Rajakhor Agulini laharo bo kha kaham yapharmung rally khwlaikha BJP Yuba Morcha. Rally o manjakha montri Ramprasad Pal, haste BJP ni tangphang Tinku Roy, BJP Yuba Morcha ni haste achukphang Nobodul Bonik akosong. प्रधानमंत्री जी को थैंक्स करने के लिए, इसलिए हमारे देश में ये पहले बार हुआ है, जो कोविड तो पहले बार आपको भी पता है, लेकिन हमारे देश में वैक्सीन बना है और हमारे देश में 100 करोड़ लोगों को वैक्सीन लगाया गया है। देश में बहुत बार बहुत कुछ हुआ है। जो वैक्सीन पहले क्या होता था, अमेरिका बनता था, विदेशों में बनता था, 20 साल, 25 साल बाद इंडिया में आता था। ये पहले बार हुआ जो इंडिया के जो हमारे डॉक्टर लोग हैं, साइंटिस्ट हैं, यहाँ पे ही वैक्सीन बना है और 100 करोड़ लोगों को अभी तक वैक्सीन दे दिया गया है। तो इतना बड़ा अचीवमेंट है हमारे देश के प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में, और हमारा प्रदेश का मुख्यमंत्री जी भी, हमारे हेल्थ डिपार्टमेंट भी इतना अच्छा काम किया है, जो देश में पहले बार जो हमारे यहाँ के जो 18 साल के ऊपर के लोगों को, लगभग 100% लोगों को वैक्सीन किया गया है। तो इतना अच्छा काम किया गया, जो हेल्थ डिपार्टमेंट के लोग हैं, हेल्थ के जो वर्कर हैं, तो इनको भी धन्यवाद करते हैं हम लोग, हमारे तरफ से, हमारे पार्टी के तरफ से, युवा मोर्चा के तरफ से, जो इतना अच्छा काम करने के लिए। আজকে তো আমাদের কি উপলক্ষে আমাদের যে মাননীয় জনপ্রিয় দেশপ্রিয় 140 কোটি জনতার যে আমাদের যে প্রিয় প্রধানমন্ত্রী, ওনাকে আমরা এই ত্রিপুরা রাজ্যের যুব মোর্চার পক্ষ থেকে আমরা ওনাকে ধন্যবাদ জানাই যে উনি যেভাবে এই মহামারী করোনা থেকে আমাদের 140 কোটি মানুষকে রক্ষা করে রেখেছেন, 100 কোটি মানুষের যে উনি ভ্যাকসিনের যে ব্যবস্থা করেছে, সেই কারণে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের যে 100% যে আমরা করোনা মুক্ত হয়ে, ভ্যাকসিনের দ্বারা করোনা মুক্ত হয়ে যে আমরা আজকে সুস্থ আছি, তার জন্য আমরা ত্রিপুরা রাজ্য থেকে বিশেষ করে আজকের এই যুব মোর্চার পক্ষ থেকে আমরা মাননীয় প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীজিকে ধন্যবাদ জানাই। A salo Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan bwskangni simi chengjakha rally. Aboni yagulo Rajakhor Agulini dalbidal lahar kitingwi khlaijakha montri bokhorok Narendra Modino kha kaham yapharmung rally. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Tripura hasteni joto lukurokno no khulumkha. Bwskangni 24 October ni simi 6 November jora Swarna Kamal Jewellers o phai tongo norokni bagwi Dhanteras Dhan Samriddhi. Abono karwi bo tongnai home appliances tei departmental store ni discount vouchers, sokat bo rwjaknai, manwi paithani o bo tongnai special discount. O terno tei tongnai mega draw nokni bagwi kaitham rangchakni necklace, tei bo tongnai 21 gold coin, diamond ni manwi painairokni bagwi tongnai kaiba diamond ni ring, tei bo rangchak tei diamond purchase khainairokni bagwi tongnai 2000 ni gift vouchers. Corona ni joto government raida no nai, tero phai manjakna bagwi jotono no kobokjao. Hambai.